Puilano lamsogo Rangchak Tripura hani sajla borom gwnang MDC Bidyut Debbarmano chini Tripuri Khorang haba nokni phaisingtwi. Hambai. Acha sir, je miyani gotona twiwi ni apni ni je malkhungno bujago himani, obo le bwswk jora se kubui kisa sawi khwna rwdi chini Tripuri Khorang haba nokni phaisingtwi khe. Abo 100% kubui. Ang 2 din nomoi Uttor Tripura o tongo. Chini National President Somir Urang, tei bo Rajya Sabha ni MP, bono twiwi Jampui Hill, Kanchanpur, abo rogo bibhinno jaga rogo thangwi meeting khlaiwi jokhon kiphilwi tongo. Bini miya o 7ta o flight sanjani. Bono 7ta o flight o tuni rinani bagwi bini gari, bini gari ni ulo hwnkhe Janajati Morcha ni State President Bikash ni gari, oboni ulo hwnkhe ex EM Pratiram Tripura ni gari, bo Janajati Morcha ni bo President, oboni ulo ani gari. Khlai chwng jokhon bono tun thanani thangwi tongo, o wngkha o chini Bonkumari mondir no laiwi gila gari bwthakjak, gari jam wng tongkha, thangmaya. Gari le boma hai khe tamoni bagwi jam wng tongkha oro? Hwnkhe Tipra Mothani Jonosabha miya tongo Astabolo. Abo thangphuru hwnkhe gari duita duita line wng tongkha gari o. Karon abo ekta line hwnkhe se lama chikon ma thangkha wng duita, duita gari. Ayang ni phaikha hwnkhe Teliamura ni tinta line wng tongkha gari lai miya. Jene turuk turuk jokhon lai phuru hwnkhe no, poila to Bikash ni gari tongo. BJP ni gari, BJP ni gari hinlaikha. Ulo khe ano bo nukha. Hwnkhe no borok o gari nukhung saka rokno ongkhorwi latha rok tubui gari o bwdam bwdam bunani chengkha. Baksa hwnkhe sakha, "Sir Bidyut se ble uko?" Hinwi sabjani ang sini sini o nukha tai bumung siniya. "Sir, nono se chwng hamjagwi tong ble?" Hinwi hamjago hino yang khai buri, gari buri hinwi hino. Kahai rok hima rok nukta. Hwnkhe no o bwskangni gari laikha hwnkhe ang bo laithai kha hwnkhe boni gari no bo khitakha, kintu ani gari khe jotoni last o tongma ba. Abo gari pura glass bwskangni yagrani, ATS ni yaksini joto baigwi khata. Abo tabuk Teliamura PS o tongo gari. Acha sir, koita digi rok wngkha na o je, oro je lahar overload ba borok jam wngwi gari thang laisa wngmaya koita somoi rok wngkha na? Sanja 6ta chini gari o incident wngkha. Hingke sir, tai kaisa swngmung oro, apni song to Kanchanpur ni phai hinwi khwnao, hai de ba? Kanchanpur ni phaimano o Bormura hatai kotor khe patimung pati thangkha. Orle apni songni gari je nini gari simi de bujakha na kubuni gari bo tokhupjakha? Poila hwnkhe chwng phaiya sani swkang gari rok aro o glass kwbai rok nugo. Chwng phaimani swkang chini bwskang bwskang hwnkhe Teliamura ni thana ni gari kaisa escort khlaiwi chwngno bongni o area jora de phaikha o gas thermal project ni gana jora. Jokhono aro tamo wngkha chwng to bwskangni gari sihoya tamo wngkha. Jephuru o thik ase, lai mankha tabuk lama clear wngkha sir hinwi jokhono o thanani gari rok ri rohor phuru hwnkhe ba chwng onek lai phaikha, laiwi mondir mondir lai phaibikha. Aphuru khaino o ghotona wngkha ta. Kintu yang uklokni borok bo saimanya ayang uklogo tamo wng tong, bwskangni borok bo saimanya ayang uklogo tamo tong. Hingke baksa chini bwskangni gari rokno se sungpung. Karon gari to onno gari bo tongo, chini gari bo tongo. Gari to line ni gari bo tongo, auto rok bo tongo, ba Maruti van rok tongo. Borokno chwng ayang le tamo wng rok hinwi sunglaio. Chwng to thangwi tongo, chwng to airport o se thangnani kok. Hingke aboni bagwi kebo kene ke silaiya tamo wng tong bwskango. Tei last o khe chwngno BJP ni borok hinwi nugwi no gari no bokhorni. Patimung khe amne chwng phai chwng swkang se pati tongkha hai se na, sir? Chwng phai swkang se chwng khe si siya. Hinkhe oro je amne chwng phaimani ulo je patimung nugwi apni chwng to ma akhor kana gari jam jehetu nukmani ba hai de ba? Hinkhe aphuru public rokni kokthai rogo kisa se khwkhana mane sobo pati rikha, sobo bukha hinwi khwkhana kisa se. Kuno chwng bai aphuru khe chwng phaiphuru khe lama clear se. Chwng khai poila khai o police rok chwngno saka gari bai gari khulaio hinwi. To chwng kha gari bai gari khulai hwnkhe yangni bai yangni khulai khna hin tong ta. Ulo khai glass kwbai rok nugo, bus ni glass kwbai rok. Tamo wngkha si siya. Oboni ulo se jokhono hor diboro se saimano o aro bo gari rok khitalai hinwi. Chwng sai se manbuya abo. Hinkhe tei kaisa swngmung sir, oro to apni songni gari soi satta moton tongo, escort hai kheno phaijak hai de ba na? Chaita gari. Chaita, thik ase, chaita. Ang satta hinjaka, sorry. Chaita gari phaimani ulo je apni ni gari no simi de oro ba mokol nukha tai kubuni gari je state president Jonojati Morcha ni je Bikas, borom gwnang Bikas Hat ni gari bo tongo, ba nongni national ni je president ni hwnkhe ta hin bini gari bo tongo, boni gari rok khe nukya, apni gari simi de nukha borok ba? National president ni kasajak bono khai to siniya. Abo to ayo Ranchi ni ba wansa chehara hai. Hinkhe wngkha no bo sinika, Bikas no bo sinika, Bikas ni gari khai lai slapka. Hinkhe ang khai to joto no no, karon twi duloi, karon national president se hinkhe ba, joto no no twi duloi ang uklok tongo ta. Hinkhe ani gari bwskango hwnkhe o je tai chikon chikon gari rok tong ble, van rok, auto rok khe line tongo ba. Aphuru gari slow wngkha hwnkhe ba, aphuru khe ani gari khai kisa slow wngkha khai, aphuru khe ani gari no bokhok kha ta. Bong gari no bo khitar kha. Hingke tei kaisa swngmung sir. Apni ni je gari bwkhakmani ulo je kaisa ONGC gate ni je gate o bisingo habwi gari kaisa malkhung tokjagwi ba bujagwi it o khijarjagwi ulta gari je kwlaijakmani oborok le nwng sai di man sir? Abo chwng sai se manbuya gari kwlaijak de tamo karon o ONGC ni gate ni onek hakchalo phai se mondir mundir lai phaikha chwng. Ulo se gotha nango. Even ulo chwng phaiwi se saimano je aro gari khitalai kha hinwi chwng mungsa sisi sibuya. Karon aroni police rok bo lama clear hinwi se chwngno rohor tongo hwnkhe. O jorao kaisa ambulance bo phaio. Ayang ni. Ang bo Teliamura phaijakni ambulance. Hwnkhe lama clear wngkha hwnkhe chwng phaikha ta. Abo hai se. Kintu oro kha khamma khe iko Sir Bidyut, Sir Bidyut nono chwng hamjago, hamjago hinwi no. Budi, budi gari budi hin bulaio. Abo mane, twma hamjakma ang se siniya ta. Bono khe, apni khe sini mani hai bo wngo hai da? Mane, he, sisini? Ang to nukha khe sininai. Sininai na, hai. Sino, sino. Nukha khe sini o borok no. Acha. Sir Bidyut, Sir Bidyut, chwng nono bwswk hamjago hino. Yang khe gari buri, gari buri hin ang khanai tong ta. Acha. Bo party ni borok rok wngkha na bo? Tipra Mothani borok bokhorok rogo flag khajak se. Oh. Acha. Yak rogo latha twi jago, latha o bo flag tongo. Ahai ta. Ta abono ang kha khamo ta. Tipraland sannai to ang se poila. Tipraland bumung rinai bo ang. Chirigo thangkha. Chirigo bo thangkha. Anaros bwthai bo kankha. Thansa se hingka kai ba. Abono. Thansa se hingka kai ba. CPM ni borok no phano Tiprasa no khe ang tani bono ba. Congress ni borok Tiprasa no bo ang bui maya ta. O CPM ni Tiprasa phano salsa thansa o phainai ble. Nwng thansa o khe hino, wansa no khe jole o wansa bai suson khlaijak kha. Chwng thansa wngna nango hino khe Tiprasa no khe buo. Wansa no khe bwtwi jole o Tiprasa no buo. Wansa no jole o wansa ni dogano hwnkhe BUC o thok dao. Wansa no jole o hwno wansa ni gari bai phaio. Wansa no jole o hwno wansa ni dogano hotel o mai chai thango. Je ADC o JP Nadda phaiphuru, JP Nadda phaiphuru hwnkhe ADC o chini borok no hamjago hino, chini borok BJP Jonojati Morcha ni borok phaiphuru khe twi se khani liya. Pura dogan bondo. Hwnkhe aphuru manwi phalka hwnkhe to ekdin baino borok mas kaisa ni phalka wng ble. Bo twi thansa ang khe bujiliya ta mwnai. Acha, sir, tai kaisa swngmung, apni song je Kanchanpur ni je oro kaisa panda eba program mo thangwi phaimani koita rogo no hatai kotor ba o ONGC jila rogo bwswk time rogo sokpai kana? Chwng ekdom gari bokhok jaman khe 6ta 2 minute. Oh, 6ta 2 minute ni sikang, mane aphuru pha bo phaikha bo bujakha hai ta? Ihi, bujai aphuru slow khlai onek lama phaikha. Karon gari jam, gari jam wngmani hinkhe o ONGC ni gate tongya da? Aboni onek swkang o ayang o Khamtwi ni o girja ni gate tongya da? Aroni simi gari jam. Hingke o jaga kaisa gari bus glass kwbai nugo. Hingke lama khe clear. Karon aphuru wngkhana, 5:30 rok de wngkhana sido. Hingke chwng phaika turuk turuk no phaio. Hingke lama khe clear. Ambulance bo laikha hingke ba lama clear wngkha. Chwng bo airport o thanani chai hingke ba chwng phaika ta. Khe clear wngwi no chwng phai tongo. Phaimang phaimang no o Panchabati o uko tongya da mondir. O mondir lai phaika chwng. Aboni ulo se aro wngo. Aswk jora tei lama clear se, kebo kwrwi. Bulai manno bo siya, borok wngko bo siya, joto jan jan gari kajak. Kaisa kaisa lama himjak nugo. Bulai manno kuno nukya. Tei kaisa swngmung sir, je ang phaiwi ang bo to Agartala thangwi je miyago bubagrani kaisa luku kuthum panda hinwi khwnawi thangwi phaimani ulo ang kaisa bukhukjwk phone khaiwi doro dukhu khai phaimani ulo public rokni kok swngmani ulo borok je sao oroni o hatai kotorni borok ta plus oro je hotel kaisa Jil Hill hinwi kaisa hotel tongo do sir. Oroni borokno swngkha hwnkhe borok sago boni oro mai chawi o borok je patimung patinai gunda bahini rok ta. Borok sao oro mai chamani ulo prai borok phaijak hino 3ta 3:30 digio phai tongphaijak hin sao ta. Hinkhe tongphai mai chamani ulo poreo Tipra Mothani gari je luku kuthum pandani phirokmani dino khe, o somoi khe borok kasoi da bai bukha hino rod bai bukha hinwi khwnao ta. Hinkhe borok no sukmani borok khe sao tam hinba, apni sung je Bikas eba Biddu Debbarma borok Kanchanpur no already phaiwi, gunda bahini rok twi charwi haikhe malkhung bukhak rwo hinwi bongni kok thaio mano, obo le bwswk jora twi sir? Sabo sabo. Oron je public rok, hinkhe tai khoroksa abo khe bul, je public sabo. Tai khoroksa sir, khna khe ani kok. Tai khoroksa je oro je syndicate tongnai je ONGC ni bono kok sungnai wngkha, bo khe khar kharwi tong sio. Hai ta. Obo le ang khe to oboni, oboni kok rok le bwswk jora twi sanai. Aboni uttoro hwnkhe ang sana muchungo. Sir, sir. Je sanai abo chaya sao, abo maraktok tongnai, abo police investigation wngna nangthong, wngna dorkar. Yes. Wngwi je borok amtwi gujab khlainai bini upojukto sasti wngthong. Tai a jagao Hongso Tripura ani kok silchawi gila phone discussion khlaimani ang khnakha. Gunda bahini twi ang naising tongo aro hinwi. Hingke tar mane National President chini Samir Urang, bo Rajya Sabha ni MP, bo bo de gunda bahini twi phai Kanchanpur ni simi. Amtwi kok heleng kok chengra sawi, netritwo o tongwi, kaisa susto party o tongwi, amtwi khlai rajani bodolo tongwi, Tipra Motha tongwi, amtwi saka hwnkhe abo rajano, bubagrano osonman khlaimani kokthai, leta peta sara abo twi kunu kok kwrwi. I obono ang nongni bisingtwi ang abono selengmung janogo, Hongsono obossoi bo proman marinai, proman riya hwnkhe abo onnai wngnai bini. Proman mano se nangnai bo. Kok saka kaino wngya. Hongso le nide nukha ba. Investigation wngthong, je jagao Teliamurani area porjonto se Teliamurani PS ni kaisa gari oro tuno tunui riphaikha. Aboni ulo Jirania ni simi chwngno taisa attach khlai tlangnani kok. Kintu Jirania ni khai lama kwbangma gari tongma bagwi borok phaimaliya hwnkhe ba. O aro gari kwchakha. Ke chwng hai phano continue chwng thangnani chengkha. Hwnkhe chwng borok le Delhi ni simi je phainai, airport o thangnani hwnwi phaiman le, chini Samir Urang, National President, chini Rajya Sabha ni MP le Kanchanpur ni simi de gunda twi phainai. Okay. Hingke orono tai kaisa swngmung sir, apnini gari bwkhakjak phule, escort bo tongo hingke Telemora escort bo tongo hingke naimwthang bahini rok le borok le tamo khai tong? Escort hingke o bongni area tongya da, o gas thermal ni swkang. O je Khamting ni, o je girja ni gate. Aboni ayang swkang jora twi bongni area. Oh. Mane aswk jora khe chwng phaikha ta? Chwng phaikha ta chwngno. Hingke oro kisisa fire rok khaio hinmale bwswk jora tei kubui? Jokhon chini gari bokhoknani chengkha, aphuru hwnkhe ani security, ani PG soita guli fire khlaikha, hwnkhe borok khar thangmani. Aphuru khe chwng gari sowi phaikha. Hingke butharnani plan. Sir, apni oro to kaisa smartphone bo tongo, mobile tabuk to net ni jug, computer ni jug. Apni oro footage rok de tong, bukhakjak man rok kisa ano video de rohor man sir. Rohor mano, ang tabukno rohornai nono. Acha. Sir, hasteni tongkosong Tiprasa je rangchak Tripura ni Tiprasa rokno tamo kok kwcharnai eba bubagrano tamo kok kwcharnai nini je bwkhani mote? Bubagrano ang obono kok kwcharnani muchungo je thansa hwnkhe Tiprasano nukha hwnkhe se kwbangna nango. 2021 ni ADC election o bo Tipra Motha paimani ulo buini pukuro bithi rikha, wak rok rathar chakha, rubber bagan rok gilama rabaikha, gila borok ni nok bokhokmani chwng nugo. Thik omtwi khlaino tabuk khomota phaiya sani swkang se omtwi akromon khlai tong hwnkhe sorkar phaikha khe somosto Tripura rajyono dongso khlai khibo hwnwi hai ang nugo. Aboni bagwino ang kok kwcharna muchungo, tabuk Tipra Motha bai BJP jonojati jodi bulai thwilaikha hwnkhe, CPM wansa, Congress wansa, BJP wansa, yaphatam thwinai tongthoknai ble? Yes. Omtwi khe tongthoknai de nai. BJP kunu din kunu jaga phano buya. BJP 2018 o sorkar phaimani ulo kunu CPM ni nok bokhokya, CPM ni nok sokya. Party ni kaisa order tongo. Kintu IPFT khe aphuru bo BJP Jonojati Morcha rokno buo. Kunu office o thangwi maya hai wngkha. Je party buini party no besi bunai, o party IPFT kwmai thangkha. Thik omtwi haino Tipra Motha bo jodi BJP ni bukha hwnkhe, omtwi dakti IPFT ni swkang ta kwma thung, abo ang naio. Bubagra ni mukhang ta sokjak thung. Omtwi jodi tomung tongkha hwnkhe, IPFT ni swkang taibo Tipra Motha kwmanai. Jodi Tipra Motha kwmakha hwnkhe, chini ha bubagra ni belai osonman wngnai, obo hai osonman wngthung ang naiya. Karon BJP Jonojati Morcha khlaikha hwnkhe, CPM Ganamukti Porishod khlaikha hwnkhe, Congress ST cell khlaikha hwnkhe, ki hano hamjakmaya hai de? Tipra Motha khlaikha hwnkhe hano hamjago. Je borok rok borok hamya, Mebar hamya, omuk hamya, Gauri Shankar Reang hamya hinwi sanai, tabuk khe Tipra Motha thangkha hwnkhe situ gol joto rangchak wng thangkha hai da? Tar mane Tipra Motha o thangkha khe borok kaham, onno party tongkhe borok hamya, dopha hoda mukumu hukumuni tomung naiya hai da? Abo tamo? Abono ang Tipra Mothani je Supremo no sana muchungo. Miya bo Da Bijoy Kumar Rangkhol, Tipra Mothani President ni kok samani jaga ani belai mukti kwlaio. Aro kadul jago, aro okrano dam riya, sonman riya, bubagra phaikhe hau hau wngo, okra rok je pot twi tongmani bongno pogwi thango, due honor riya hinwi English bai Kokborok bai sakam lei. Aro ang bujijakha somosto Tripura ni borok, Tipra Motha bo condition o tong, Bijoy Kumar Rangkhol chini obhibhabok mwtai, bini bisingtwi tinta seat tubukha chini talikha kaham. Borokno se aro dam rijiya hinkhe dukhoni kok saka bwle omtwi ta wngjathung. Je borok rok ani gari bokhokha, borokno bubagrano salsa bokhorogo latha bai bunai, omtwi ta wngjathung ang naio. Aboni bagwi ang surio. Acha sir, tei kaisa swngmung paithago je, nini gari no bukhakjakmani obo le kuno thana rogo FIR rok de khaikha? Jirania thana o FIR khlaikha, gari tabukbo aro no tongkho. Acha. Hinkhe bubagrani mukhangno naharwi se tabuk Tipra Motha o bui tongo. Bubagrani mukhush thubui tongo aro o. Bubagra kwrwi hinkhe Tipra Motha tinibo kwrwi. Aboni bagwino bubagra ulogo sori hamya wngwi boyos wngwi pai thang phano Tipra Motha kaham khlai ulo tonglang thung. Abo se nai bwle tabukni je chwrairok, tabukni je siklarok, bubagra to salsa boyos wngwi phano to bura wngnai bwle Bijoy Rangkhol song hai, hai da mwnai? Acha. Thik o jora phano Tipra Motha long time tongthung, kintu i omtwi jat hinkhe ang ekdom clear khe sana muchungo, IPFT jesuk dakti kwmakha, Tipra Motha taibo dakti kwmanai. Belai no hambai sir. Hambai. TP Khorang habanok bai kokdukto kwrwngmani bagwi borom gwnang rangchak hani chini MDC Bidyut sir no belai belai hambai. Hambai.